Sudah pergi. Hai semuanya, ketemu lagi sama Yuna dan Bina. Ini kita lagi di mall, mau main di Fantasian Kid. Ikuti keseruan kita ya, main di Fantasian Kid. Ayo main. Ada rumah hantu juga ternyata. Nanti coba masuk ke rumah hantu ya teman-teman. Sebelumnya kita naik dulu ke lantai 3 ke Fantasian Kid. Sampai dari sini kita mau main apa dulu ya? Yuna bingung mau main apa dulu ya. Yang itu boleh.
guys. Bin, mau kemana, Bin? Jalan-jalan. Cici. Nya. Lah. Dapat kah? Iya. Cepat tarik, cepat cepetan, ayo. Ayo. Ya, tarik jadi. Tembak, tembak, lagi tembak. Ikan besar ini, ikan besar ini tembak. Kayaknya udah mau habis deh itu. Udah habis. Rina mau coba masuk ke rumah hantu, teman-teman. Kira-kira dia berani nggak ya? Udah tutup ini. Ternyata tempatnya sudah tutup, jadi cuma bisa foto saja sama hantunya. Luna sosokan mau foto sama hantunya, tapi dia kabur duluan. Gitu aja mau masuk ke rumah hantu, pasti dia sudah nangis. Sudah pergi. Ini foto kita sama hantu. Kelihatan banget ya kalau hantunya itu capek. Terima kasih ya sudah menonton, semoga terhibur. Jangan lupa like dan subscribe. Dadah.